amiguito, ya estamos por terminar el año 2020. Este año ha sido muy diferente, ha sido especial. Hemos tenido muchas tristezas, muchas alegrías también, y ha habido muchas cosas muy distintas. Pero podemos decir, hasta aquí nos ayudó Jehová. Para esto te invitamos este domingo 27 de diciembre a las 8 de la noche a nuestra fogata virtual de acción de gracias. En ella tú podrás agradecer junto a tu familia todo lo bueno que Dios ha sido con nosotros. En la Biblia dice que debemos dar gracias a Dios por todo, no solamente por lo bueno, también hay que dar gracias a Dios por lo malo que ha pasado. Así que junta a tu familia, reúnanse en un lugar especial y agradezcan con nosotros todo lo bueno que ha sido Dios y alabemos juntos su nombre. Te esperamos este domingo 27 de diciembre a las 8 de la noche. Demos a Jehová la honra debida a su nombre. Traigamos ofrenda y vengamos delante de Él. Te esperamos. No faltes, amiguito. Adiós.